Les touches Dolce sont fabriquées à partir de matériaux ABS épais, garantissant une durabilité exceptionnelle tout en offrant une police claire et résistante à l'usure. Cet ensemble de 171 touches est largement compatible avec la plupart des claviers mécaniques, s'adaptant aux dispositions ANSI et ISO. Grâce à son design ergonomique, les touches à profil cerise améliorent le confort et l'expérience de frappe pour une utilisation prolongée. Le processus de fabrication à injection double shot assure une finition durable, éliminant l'accumulation de saleté brillante avec le temps. Les touches présentent une surface légèrement granuleuse, offrant une meilleure adhérence et un confort accru lors de la frappe. Le lot comprend des barres d'espace de différentes tailles, ce qui permet une flexibilité d'installation sur divers modèles de clavier.